E faatalofa atu ma faafeiloai i le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei foi taeao fou i le soifua maua ma le lagi e mama. Manatu foi o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei aua le Atua ma Lona finagalo. Ia, a o le tapuaiga taeao e pei ona tapena i ai le Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia, le Susuga ia Vaotuua Sio Amosa ma le EFKS ia, i Afega. Ia, ua tatou faalogologo foi i le feau taumolimoli o lenei taeao, ia, e tapena i ai lou soifua auauna ma lo tatou ola galulue, ia, o tatou aga atu mo le tagofia o feau ma galuega o lenei aso, ia, aemaise foi o talosaga molia, ia, e faatuputeleina ai pea ma matimati ai lo tatou auaunaga, ia, o tatou faasauni mo feau ma galuega o le aso. Tau ia ina ia alofagia e le Atua e foai pea le mautele, ia, i lau Susuga i le Aoao Fesoasoani, ia, aua ou faiva, tiute aemaise foi o le lagolagosua ai pea i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, ae fiafia lava e toe faatalofa atu ma faafeiloai i le mamalu o le atunuu, i lea foi ua tatou toe alafai i lenei taeao fou lea ua maseelua ma le Susuga Pule, faatautaia o le tatou Talofa Samoa e pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, soifua manuia. Ia, taeao manuia Fata. Toe 15 minute ta le itula e 7. Ia. I inei i Samoa nei, tatou si o tatou atunuu pele o Samoa, ia ma lona taulaga o Apia, ia ma le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia i Tamaligi. Toe 15 minute ta le itula e 7. Ia ae faamalo le ala i lenei taeao fou. Malo le alafai mai i lenei taeao manuia. Ua afa le vaiaso. Afa foi le vaiaso. Le gata ua afa le vaiaso, ua le toe mamao ae uma le masina lenei. Ia. Ua tea ma le afa. Ua tea ma le afa. O lea ua aso 20 lenei o Aperila. Lona uiga ia, toe vaiaso ma gaiaso. Ua uma le 2/3 o le masina. Toe tasi o vaetolu lea totoe. Toe masina. Ia, ae le umi lava. E le umi. Ae malo le folau si o tatou atunuu. E ui lava i le tatou pesia, ia, a o lo o faaauau pea le tatou savaliga. Ia. Toulu nai timu i nei i le usu mai le taeao. Ia. O uaga o faamanuiaga le iloa po o le faaaoga ia le upu lena lea e fai mai toeaiina le uaga o le taeao. Ia, ae lagi lelei, lagi lelei le lagi. Ia manatu foi e se tulaga lelei pe a tatou see atu i le tala o le tau. I lenei aso ae faatalofa atu maleifua mai o si o tatou atunuu, aemaise lava i paaga a le tatou polokalame lenei taeao, Talofa Samoa. Ia faapea foi paaga a le TV 2 po o le EFKS TV o le televise a lou aiga. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao i tama o le Ekalesia ma outou faletua, faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, so o se nuu, so o se Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa foi i faauluuluga o Ekalesia eseese, ia faapea foi le aufaigaluega totofi ua galulue ai, tauasa pea le talalelei a le Atua, ia e le gata i si o tatou atunuu nei, a o atunuu e mamao. Ia ma faatalofa atu, faatalofa le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao fou. Ia, e faatalofa foi i Taitai o le tatou Malo i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, faapea foi le Sui o le Fono o Sui Tofia, ia ma lou faletua. Ia, tapuaiga a le Tamaitai Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia o le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene, lau Afioga i le Faamasino Sili, Alii ma Tamaitai Faamasino ma le Ofisa o le Faamasinoga, ia, matou te faatalofa atu. Alafai mai ia fanuga lelei o lenei aso fou, Faauluuluga o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti, ia aemaise foi o Kamupani, ia ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o faapea lava ona galulue aua le tautuaina o le tatou atunuu i so o se faiva, ia ma so o se tiute. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faatalofa i nai o tatou matua malolo penisione le alafai mai i lenei taeao fou. Malo lava le alalelei. Faatalofa foi i tatou matua i a tatou matua matutua, ao sinasina o lo o faanofo i le tatou aiga. Ia faapea foi i latou o lo o aumau i le Mapuifagalele. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega ia ma i outou uma o lo o tausia nai o tatou matua. Ia malo lava mo le galuega tausi matua. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi ia i paaga uma lava a le tatou polokalame, ia o fea le tafa o le lalolagi, fea le tafa o le atunuu ia o lo o maua mai ai lenei auaunaga, ia matou te faatalofa ma faafeiloai atu, malo le soifua, malo le lagi e mama. Faatalofa foi i le susuga i le Toeaina ia ma le faletua aemaise o le pulega a Malua i Sasae, ia i le feagai ai ma faigalotu i lenei foi vaitau. Ia malo le tapuai, malo foi le onosai, ia o lo o faagasolo lava i le tulaga maualuga le faamoemoe, ia viia le Atua. Faatalofa ma faafeiloai atu. Talofa Fata i le tapuaiga i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia i Afega. Ia. O le faiva le susuga i le tofi i lenei taeao, e le gata ai foi lea, tapuaiga a le faletua ma le nofo a alo ma aiga. A o le faiva o le tatou tofi, ia aua le taumatauina o si o tatou atunuu. Faatalofa i le tapuaiga a le Ekalesia. Ia. Ma le tatou afioaga o Afega. O lo o malolo le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia o lo o faapea lava ona vaaia e susuga i aoao. Ia faapea foi le susuga i le faifeau Nofoaiga, susuga Aiono, ia ma le faletua, ia aemaise foi le paia o le Ekalesia. Ia malo foi le onosai, malo le tatalo. Faatalofa le susuga ia Polo Aiono ma le faletua. Malo lava le alafai mai i lenei taeao fou tu i le foe, lenei vaitau. Ia faapea foi le aufaigaluega atoa, susuga i aoao o outou faletua. Ia a o alofaiva le susuga i le faafeagaiga mo le faasiligamalosi e ala i faiga malologa o lenei vaitau. Ia faatalofa foi, po o fea o maua mai ai le tatou faasalalauga lau susuga i le faafeagaiga. Ia faatalofa atu foi le tatou polokalame. Ia tatalo i le Atua e alofa mai a o i ai i faiga malologa o le galuega, ia maua se faasiligamalosi i le mafaufau o le tino ma le agaga, ia toe foi mai e faaauau le soifua faaaogaina e ala i le talalelei a le Atua. Faatalofa atu, ia alii ma faipule o le tatou nuu e Afega, ia faatalofa atu tatou polokalame Talofa Samoa i lenei taeao fou. Ia, e le mafai foi ona faagaloina ia le auaunaga o lo o faapea ona ofoina mai e le Uncle Johnny, ia aemaise foi o le lagolago autu lea o le tatou Talofa Samoa, ia ua mafai ai ona momoli atu i lou maota ma lou laoa, taeao taitasi, ia le tatou polokalame e pei ona masani ai. Faatalofa atu i le susuga i le Pule o le Pulega, ia aemaise foi o le aufaigaluega atoa. Tiga na lavea tatou i le Koviti, e le mafai ona faavaivai le tatou kamupani o le Uncle Johnny. Tuu mai le tauau ina ia mafai ona tatou faasoa i luga o le tatou Talofa Samoa, taeao taitasi. E aoga foi le taufagufagu ua maua, ia, e taulogologo ai foi nisi mea taua. Ia ma faatoafilemu le ala mai le taeao pe a le seki. Atonu ua manaia le ta talatalanoa atu i le taeao, e maua ai foi se toa o le toafimalie ma toe maua ai se toamalie, ia pe a faapea o i ai ni faafitauli i le alafai mai. E mautinoa, ia, e le o tutusa uma le ala mai lenei taeao, e i ai foi nisi ua opoia i ni faanoanoaga ma ni vaega faapena, foi nisi ua opoia i le ita. E i ai tagata la e ita i le taimi lenei. Alafai mai foi lava i le, Alafai mai i le le fiafia. Alafai mai lava i le, ia ae faamafanafana atu. Faapea maua mai le tatou polokalame, ia faamafanafana atu le tatou polokalame, fai sina sekone e te saofai ai i lalo. Toe mafaufau i le Alii, toe aumai lou filemu, ia leaga lea e le i taitai le aso. E faatoa amata. Faatoa amata le aso. Ioe. E le te lagona e faaletonu atoa lou aso pe a umi ona e opoia i le loto ita. Ia faapea foi pe a faapea o lo o maua se faanoanoaga, ae a toe faamafanafana lelei lou loto ma lou mafaufau, mea mautinoa, e ta ai foi le fitu. Koe Ua aka foi. sauni foi ua Ua koe aka. Ua e sauni foi toe amatalia lenei aso. Ia, e tatou onosai, o uiga lava na o le tatou olaga. Ia, taeao aena foi, ia toe foi foi le mea sa i ai. Ia, le iloa po o maua le a ma feagai ma vaega na taeao. Ia, o ta feala mai taeao, felafoai faapena ia mea tutupu o lenei ola. Ia, aua le tatou faigamalaga i lenei vaitau, ae faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa i le tatou lagolago autu. O le tatou see tala o le tau, mautinoa o nei ia o le tatou, tatou alofaaga femolitai, a o le afa o le itula e 7, ia, e taunuu mai foi le tatou Malo masani. Tatou ma faaaloalogia i le kamupani a le SAP, ia se tasi foi o kamupani e galulue vaavaalua ma le tatou EFKS TV, ia e ala i le faalauiloaina o nisi vaega o le latou auaunaga e ala i le faleoloa e pei ona silafia ai le tatou atunuu. ia le SSAP ia po o le SAP ua lauiloa ai i le auaunaga a le tatou faleoloa mo lenei vaitau. O le afa lena o le 7, ia ae lea la tuuina atu le tatou tala o le tau, ia alu atu loa ma tatou alofaaga ona o le tatou o le aso Lulu. Uma loa le tatou alofaaga ia ae see mai ia le tatou vaega lea mai le SAP ia mo le latou polokalame e pei ona masani ai i aso Lulu taitasi. Faatalofa i le Ofisa o le Tau, malo lava mo galuega tuuina mai o le tala o le tau, ia e logo ai foi si o tatou atunuu. Maua le tatou tala lata mai o le tau. Faafetai i le Ofisa o le Tau, ia faafetai foi i le Motoga, ia lagolago mai i le tuuina atu o le tatou tala o le tau. Tala o le tau mo vaega o Samoa, faamauina e le Ofisa o le Tau i le itula 4:30 i le taeao nei, aso Lulu 20 Aperila 2022. Leai se tala faamatalaga uiga louloua le tau o i ai. Lona uiga o tulaga lelei pea le tau. O uiga o le tau, o au o savili e feoloolo le malolosi o le mataupolu, o savili mai sasae o lo o ufitia ai pea Samoa, ma e aafia ai le atunuu i ao ma nai timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu faapea nai uila ma faititili e ono i ai. O le vaaiga mo Savaii, e auaoa i nisi o taimi ma nai timu faapea nai uila ma faititili e ono i ai. Afa o le 11 i le taeao nei, ia e mafai ona maua mai se isi tala lata mai o le tau. A o le tala o le gataifale, faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le 5 i le taeao nei, aso Lulu nei, 20 Aperila 2021. E faapau mai le tala lenei o le gataifale i le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau, o savili e feoloolo le malolosi o le mataupolu po o savili mai sasae o lo o aafia ai o lo o aafia ai pea gataifale ma ogasami o Samoa. Vaaiga i le gataifale i Matu mo le aso, e agi le mataupolu po o savili mai sasae agai i le Vaitoelau, savili mai Matu i sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula o galu, e 1.5 i le 2 mita le maualuluga. O le vaaiga i le itu i Saute o le atunuu mo le aso, e agi le mataupolu po o savili mai sasae agai le Vaitoelau, savili mai Matu i sasae, 15 i le 25 kilomita le itula o galu, e 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Ia, toe faaleo le agaga faafetai i le Ofisa o le Tau, tapenaina o le Tala o le Tau, ia faaleo foi le agaga faafetai i le lagolago autu i le tuuina atu o le Tala o le Tau le tatou kamupani a le Motoga. Malo, faafetai. Manatu ia ua faafofoga lo tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai le taatiaga o le Tala o le Tau, ia, mo le aso. E leai ni lapataiga, ia, mo ni uiga louloua, ia, ae afai o lo o tapena se galuega mo le agai i uta, ia, po o se tulaga foi e agai ai i le sami, ia, o lena ua faataoto atu ma faamanino atu le tulaga o le tau, ia, amata atu nei i le taeao seia paia le aoauli, ia, ma le afiafi a nanei, ia, e fua i ai lau tapenaga o le aso. O le fata lea lau amata ata alofaaga, ia ona faasoasoa mai lea o nai tala foi lata mai o le tatou faamai ma le tatou vavao lea ua talatala lemu, oi pe talatala masau pe tautala lemu. Ia pe na amata mai le vaeluaga o le lea na tea nei, po anapo. Po anapo. Mo le isi 2 vaiaso, ia le tulaga o lo o i ai, tumau pea le tatou level 2, laasaga 2, ia, po o le lanu moli, ia ma suiga ua oo i ai le faatofalaiga a le Kapeneta, ia mo le tatou atunuu, ia manatu ua fiafia tatou. Fiafia. Fiafia tatou ua matala, matala uma mea i le aso atoa, aso Gafua i le aso Toonai. Ia, lea matala foi i le Aso Sa. Ae tatau lava la ona fiafia ma le mautinoa, ia, o lea e i ai le Koviti ia tatou. Ae aua ne i na ona fiafia foi lele, fiafia pito tasi, a ia i ai ma le tulaga foi lele o le mafaufau lelei, ia, o lo o aafia tatou i le faamai. Faafitauli lava lea ou te matauina ai tatou Fata. Faatoa manatua lava pe a mai. A o le fiafia i le alu i le atoa i le taimi lenei, matua le taofiofi. E le tapasaina. Matua le taofiofi. Na ona taletale lava, pe sole, pei ia ua ou maua i le Koviti. Faafitauli lava na o tatou. Tusa la fai mai, sole, pei ia ua ou maua i le Koviti, a ua 50 tagata la ua mamai. Ua toatele. Alu atu le isi 50 na, faaopoopo atu le isi tai 50 o tagata na. Ioe. Ia o atu na tagata ma avatu. Pasi atu i le isi vaega. Ia ma le mea foi lele o le le faamamaluina o le talifofoga. Aua o le talifofoga, ia, e pei o le tulaga lava lea e tatau ona tino u i ai e fai. Talifofoga. O le talifofoga. Tausi lelei le va. Tausi le va. Matua le iloa e tatou tausi le va. Sa savalivali atu le tatou Talofa Samoa ananafi i le taeao, ina ua uma le tatou polokalame e tau matamata foi i ni agaiga o le aso ananafi. Manatua lea toa tatala. Ia. Faletalitupe lava ia matua leai lava se tausiga o se va. Leai se va. Matua leai lava se va. Leai se va. Ou te lagona e toeitiiti lava tusa fuainumera o tagata e fai le talifofoga ma le leai o se talifofoga. Ma nai vaega faapena. Ia, ae ou te lagona ua tatau ona masani le tatou atunuu. A o nai vaega na mo le silafia, lea o le a faasoasoa atu e le Susuga ia Fata. A lea la ua se i tatou see atu i nai alofaaga o lenei taeao, amata ai le tatou polokalame. O Mac Feso, faatalofa mai i le tatou polokalame, ia, o lo o faamanuia mai lenei taeao i feau ma galuega, ia, o lo o alofa mai i le tatou tofi, ia, mo le upu folafola o lenei taeao. Iokapeta Vaigafa, ia, o lo o mafuta mai i le tatou polokalame, Seutatia Olo, faapena foi Lesina Peterson Taape, ia, o lo o mafuta mai foi i le tatou polokalame. O Resina Toelupe, mafuta i le tatou polokalame, Naito Schuster, Faamavaega Saofai, o Feauai Tuiloma, ia, amene mai i le tatou polokalame mafuta mai. Lona uiga o le tatou tofi, feau o lenei taeao. Faatalofa atu foi i le tama malolo, tama malolo ia Evile, ia, o lo o mafuta mai foi i le tatou polokalame. E manatu o ua'i le mafuta mai tama. Malo tama le mafuta mai, ia alofa atu le tatou polokalame mo oe. Ia, o lo o mafuta mai foi Sulu Tavita, Carolina Achong, faafetai mafuta mai. Ia alofa atu le tatou polokalame, Katie Crichton Alatimu, faapena foi Sene Salamone, Utumisa Misipati, o lo o patipati mai foi ma mafuta mai le tatou polokalame, Christina Tautuliu, mafuta mai le tatou polokalame, o Soo Sosaia Tuloto o lo o mafuta mai le tatou polokalame, Davy Miller, faafetai mafuta mai le tatou polokalame, Vaitao Atoalima, ia, le faafetai mai le tatou tofi mo le upu folafola, ia, malo tapena i lenei taeao, ma ia maua lou malosi, ia, o le mafaufau, aua le valaauina o le Atua ma Lana finagalo, ia faamanuia mai lenei aso i lau susuga i le tofi. Nai alofaaga lena lea maua mo lenei taimi Fata. Ia, o le tulaga e pei ona i ai le teuteuga ua faapea ona tuuina mai e le tatou Malo, pei foi ona faafofoga i ai i le afiafi o le aso ananafi. Ia, ae lelei pea ona toe faafofoga i ai le tatou atunuu, ia, i le aso. O le tulaga e pei ona i ai, o teuteuga nei e amata faamamaluina i le aso Lua, i le po anapo, Amata mai le vaeluaga anapo. I le vaeluaga anapo, ia seia aulia le aso 3 o Me 2022, i le po o le aso Lua, 3 o Me 2022. Ia, o le tulaga muamua lea ua faapea ona tatalaina pisinisi, pisinisi uma mai le aso Gafua i le aso Toonai, mai le itula e 6 i le taeao seia paia le itula e 8 i le po. Ia, ona maua lea o le avanoa e agai ai latou o e galulue ia ta ae le 10 i le po, ia ua toe faaauauina le tatou tulaga e pei ona i ai le sa, seivagana ai lava taavale o lo o faapea ona faatagaina ia ona feoai. A o le atunuu atoa, ia ua faasa i le itula e 10 i le po seia aulia le itula e 6 o le taeao e sosoo ai. Toe tatala ai foi. Toe tatala ai foi laia lea. Te lagona Fata e le iloa po o le a matua, matua fuli le Matagaluega e leo le sa. Leaga lea ua tele le taimi lea e tatala ai. Tele le taimi. Manaia foi la na ona maua e le aualatele e leai se pepa fealuai. Ia. O le taua la lena. Ia aua o lea foi ua maua le avanoa e fai ai le malologa. Alu ai i le fale, maua lelei le malologa, toe sauni mai ai lea e omai e faatino le latou galuega. Ia. O lua, Ia, o lea ua tatala ona faatauina le ava malosi i faletalimalo mo malo o lo o nonofo ai, ia faapea foi ma faleoloa o lo o laiseneina e faatauina ai le ava malosi i itula faatulagaina se i vagana ai aiaiga ua faataoto e le Liquor Board ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i ava malosi o lo o gaosia i Samoa nei. Tasi lena tulaga e tatau ona faamanino, ia, i le faafofogaaga foi a le tatou atunuu. Ia, e le faapea foi la ua taga le, a, le tulaga lea, ia ona soona... Fai loa lea o le pati. Ioe, soona fai ai foi lea. O lea lava ua manaia le taotoga lea sa i ai. A, ia maua lava sina lua e nofonofo ai i le fale ma faamanogi ai le ai. Ou te lagona foi ua masani le toe inu ava. Masani, ioe. Lea ua masani le inu ava Samoa. Ia, o le ipu kofe. Ipu ti. A. Foi le fai atu lau tala faatalofa atu analeila. A. O tatou, ia ese foi lava tatou. Maua loa le avanoa, alu loa. Alu loa le Faatoa te i ia soli. Oti le mea a tatou, maua le Koviti. A, ne i te i foi ua faapena. Na ona tatala lava nei o le faleoloa, alu loa i totonu. A. Ia alu atu foi ia, ma tupu atu ai nisi mea. A. Ia. Ia. E ona loa le tagata le iloa tausi le va, le iloa fai le telefoni. A. E faatoa te i ifo lava ina ua iloa la ua maua. A. Ia ona toe alu lava lea o le mafaufau i tua i mea sa fai mai i le aso ananafi ma. A. Tuitino lava la. Ioe. A. Ia a la e a o le leaga e tuitino ai lava lea a la ua pepesi ua aafia ai ma isi. A. A. Leia. Ia, lona tolu, ia ua tatala papia, falekalapu ma faleaiga ae na o le 50 le aofai o tagata e mafai ona auai atu i ai, mai le 6 i le taeao, ia seia paia le itula e 8 i le po mai le Aso Gafua i le Aso Toonai. Tulaga lena ua i ai ia le taotoga o le tulaga lea. Lona fa, le faatulafonoina o pisinisi uma ina ia gafa ma le faatinoina o le va faatulagaina ma isi tagata, social distancing, i le 1 i le 2 mita. Taua tele foi le tulaga lea. Pei o le tasi lea mea na molimauina i le tatou Talofa Samoa i le aso ananafi, ia i se tasi o faletalavai i tai i le taulaga. Manaia ia o le faatinoga e i latou foi o lo o galulue. Ia ua aoga le ta talanoa i ai i le aso ananafi i le taeao. O le galuega e fai faatasi. E le gata o i latou o lo o faatinoga le faasoaina atuga o tagata i totonu, aemaise foi o le aufaigaluega la i totonu. O le faasinoga, ia ma tau atu i tagata aua e i ai isi tagata e galo. E leai se galo, o le faagagalo. O le faagagalo, ia. A o le taulogologo lena o lo o faapea lava ona faamanatu e nai aufaigaluega, taua tele le tausiga o le va. Taua tele. Tausiga o le va. O le lona lima, le faamalosia o le faia o talifofoga. Faamalosia. Faamalosia le talifofoga. Ia, faapea foi le faaalia o lou pepa tui. Ia, ma le tapu o tamaiti e i lalo ifo o le 12 tausaga i nofoaga faitele. Tasi lea tulaga e ese le taua. Nofo pea tamaiti i le fale. Nofo lava tamaiti i le fale, aua ne i faafeoaia. Ia, aua e fai lava si faigata pe a te i ua maua tamaiti i le faamai. Tai, a faatasi e avatu nai talofaaga ia ua tatalo mai nai tatou paaga ia tatou talofa Samoa. Viiga le masio, viiga le masino, le masino. Good morning brother from Auckland, New Zealand. Faatalofa atu viiga, malo mafuta mai le tatou polokalame. Ulalei Tavita Tuigamala, faatalofa mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faamalo mai foi mo tiute ma faiva. Ia faatumau peaina le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, i le aufaigaluega nei. Faatalofa, faatalofa atu. Faafetai Ulalei, faamanuiaga mo le aufaigaluega. Ia faataua foi le faamalosiau ma le faamanatu a le auauna a le Atua. Ia faafetai mo le tapenaga mo le sauniga i lenei taeao. Faafetai Ulalei, mafuta i le tatou polokalame, faafetai mo alofaaga, faamanuiaga. Ia e le gata i le aufaigaluega, ia ae faapea foi le tatou tofi o lenei taeao. Alofa atu foi. Ia manuia ia galuega o le a feagai ai. Naito Schuster, ia fiafia ma faaeteete, aua le faia, aua le faia le le mafaufau. Ia, ona o lea ua tatala tatou. Ia, nai vaega faapena, ia, e pei ona faamanatu mai e Naito Schuster, sao le faamanatu, aua foi le avea le tatala, ia ma mea laasoga le faaaogaina ai le mafaufau. Nai vaega faapena. O Neva Tevaga Gaupule, amene mai le tatou upegalotu o lenei taeao, faamavaega saofai, ia faamafuta mai le tatou polokalame. Afa Aigalii, malo soifua, lau susuga manuia le taeao galuega o le aso, ia alofa atu i Niu Sila. Malo foi mafuta mai Afa, alofa atu le tatou polokalame. Ia o lo o faamanuia mai foi Naito Schuster, ia tausi pea maloloina, soifua maloloina o si o tatou atunuu, ia faapea le saogalemu, ia i lenei vaitau a o tatou aafia ai i le faamai. O faamavaega toe mafuta mai le tatou polokalame, faamalo mai i le tatou polokalame i lenei taeao, mafuta atu i Christchurch, ae faanoanoa e faasilasila atu ua le manuia se taumafaiga a si a matou Crusader, ia ae malo outou. Ha ha ha. Manuia le polokalame, alofa atu i nai aiga pele i Iliili, Saleilua Falealili ma Saleilua Falealili. Faafetai faamavaega mafuta mai. Ia, malo lava i lau Crusader. Malo ai le pulu. Ia, aua le popole, aua le popole, o lau au lava ia e, o lau au lava ia ua masani i mea na a le Malo. Ia, ia, ua maua foi le avanoa lea e tasi se i fiafia ai le vaega lea e pakipaki mai Aukilani. Se i kofo kasi foi latou ia i le manumalo, ia toe faafoi atu ai lea o le tou manumalo i se isi taimi. Se i se i se i kofo foi latou i le manumalo. Ae aua e te popole, faamavaega, ou te iloaina o lau au e, ia aua le aoga foi lea e manatua ai le tala foi lele e masani ona tatou faalogo ai, toe oso foi le masina. Alofa atu, manuia lenei aso i feau ma galuega. Ia, toe faaauau atu le tatou tulaga e pei ona i ai ia le tatou Koviti ma ona sasao tuuina mai. O le faatapulaa i le 100 tagata i so o se potopotoga e faatinoina i fafo. Ia, faapea foi le 50 tagata mo potopotoga e faatinoina i totonu o fale, ia, po o faleie. Ia, tulaga na o lo o taoto ai le tulaga lea. Ia, o le isi tulaga o le faaauauina pea ona tapunia pea o aoga a le Malo, Ekalesia, aoga tumaoti faapea Iunivesite, ia ae faaauau pea le faatinoina o aoaoga e faaaogaina ai auala tekonolosi faapea televise. Ia, tasi lena tulaga o lo o faapea lava ona, ia, ua silasila foi i ai le tatou atunuu i lenei vaitau, aemaise foi tapenaga a nai faiaoga. Le faigofie foi ia o lo o faatino lava i le maualuga o lo latou tomai ma le agavaa, ia aua foi alo ma fanau a le atunuu. O le faamoemoega lea i fata o le vaega lea, o le galulue vaavaalua o matua ma faiaoga. Ia. Tapena e nai faiaoga le galuega, e tuu i le matua, lona uiga, ua faiaoga foi matua latou. Matua, ia, pei lava ona ma faamanatu i taeao taitasi, aua ne i galo le meaaoga a nai tamaiti. Ia. Aua ne i galo, ae tulituli, o le a le taimi e uma ai le mea lea, o le a le taimi e uma ai le mea lea, ia ae faafoi, ave i totonu. E i ai le mea malie. E i ai foi nai mea malie e tutupu ai i mea faapea. E taua le pitolaau o lo o faatino e nai faiaoga, ia ae i ai lava foi nai matua e i ai le faasea laitiiti. Mai, ia a send atu la i luga o le email e leai ni matou printer i le fale e print ai ia. Fai atu o nai iuleo ia o lea e faalogoina i nai isi foi matua. E lelei pea ona faaleo. Ia, po o le a se silasila foi i ai a le Matagaluega. Fai mai, ia, o le matou aiga e leai ni printer. Ia, ae le iloa pe faafefea ona print ia. Toe faamanatu ai foi lea o le kakala lea na faamatala i le isi taeao foi lea. Toeaina foi lele lea na fai saogamea a lona au aiga. Ia. Atoa ma le tatou au aiga, ia. Leai, le omai le isi vaega e faatalitali laitiiti. Ia. E toeitiiti taunuu mai. Ia, nofonofo lava le toeaina, ua toe leai nisi, ia, fai mai toeaina, ia tatou amata, fai loa e le toeaina le tatalo. Ia. Faafetai potopoto mai le au aiga, e leai nisi o auai mai. Ia, faafetai foi o i ai taxi, e i ai train, e i ai pasi, e tatau ona omai ai. Lona uiga, A leai ni printer, la i ai le fale oloa la le talo printer. E o i ai e print mai ai. A faapea, o le uiga o le tala a le toeaina, ona e i ai le vaega o lona au aiga e fai mai ua leaga le latou taavale. Ia. Ua le auai atu ua leaga le taavale. Ona o le taavale, ua leaga le taavale. Ia, leaga le taavale, ae la i ai le pasi, la i ai le train, la i ai le taxi. E mafai ona oso ai i luga sau ai. A leai se printer i le fale, la e matala le SAP, o le SAP lea e omai nei i le afa o le 7, i gā tonu lava e print ai le mea aoga. O le tupe taulia ma le tupe aoga o le faiga lea o le mea aoga a tamaiti. E sili ai lena, ia, nai lo le faatau ai o le credit e faaemoemo ai le Facebook ma le Messenger, ia, a o la e fia fai le galuega a le fanau. Taua, taua lava e taua tele mo tatou aua o le faasoa lava lea, ia, e mau manatu ai foi ma le isi. La sa faapea, ia, pei lava e sao le tulaga lea, tatou o pea e ave le tupe e faaaoga e print mai ai meaaoga a le fanau, ia ae faapasi tasi foi le tulaga foi lele o le TV Bingo i se isi aso. Aua o lea toeitiiti e oo atu i le mea lena o le bingo. Ioe. Sao. Ae o lo o avanoa foi le tatou faletusi, lea e autafa o le TV. Ia. Oso sao mai lava i ai e sau e print ai le meaaoga a tamaiti. Maua le avanoa. Taugofie. Taugofie, taugofie. Ia aua auaunaga a le Susuga i le Feau ia Aukuso Lee ma le tatou fale lomotusi. Ia o le igoa lena o le fale lomotusi. Fale lomotusi. Ioe. E avatu ai le meaaoga a tamaiti ae aua le galo. Aua ne i faagalo. Aua le faia le alofaga lea a tatou e leai ni tatou printer i le fale. A o lea lava maua ala e print ai. Ia. Faapena. Ae aua ne i galo le meaaoga a nai fanau. Faamanatu atu o le tatou polokalame. Ia, o le isi tulaga, o le tulaga i taaloga, le tatala uma o taaloga ae taatia atu pea ia i latou o lo o faatinoina ia le tulaga o taaloga e tausisia puipuiga faasoifua maloloina mo le Koviti-19 i aiaiga o taua i luga i le aofa'i o tagata. O se tasi lea o tulaga taua ia mo i latou foi o lo o faatinoina taaloga. Ia o lona uiga e lafo atu lava i le tulaga e pei ona i ai le tofa ma le faautaga, ia e faatino ai le tulaga lea. Ae tulaga o le puipuiga, ia, ia maualuga lava le faatinoina o le puipuiga, ia aua foi le saogalemu. O le tatala o taaloga faitupe mai le 6 i le taeao i le 8 i le po, mai le Aso Gafua i le Aso Toonai, i aiaiga faasoifua maloloina o le 50 ma le 50 tagata. Ia, taua foi le tulaga lea. O le tatala o fale faamalositino faapea isi faamalositino eseese mai le 6 i le taeao i le 8 i le po, mai le Aso Gafua i le Aso Toonai i aiaiga ma faatulagaina faasoifua maloloina ma le aofa'i o tagata. Ia, lea la o le a ou toe tatala ia le fale faamalositino. O le tulaga e pei ona i ai le tatalaina o taelega i le sami, matafaga faapea fale aau mai le 6 i le taeao i le 8 i le po. Ia, ma le tulaga e pei ona i ai le tatala o auaunaga ua faatulagaina i le Aso Sa, ia, mai le 12 i le aoauli seia oo i le 8 i le po. Ia, pei o le tulaga lena o lea ua i ai nai tulaga e pei ona tuuina mai. Manaia. Mo le silafia, toe faaleoina, manatu ua silafia, ia a o le toe faamanatu lava lea. Ia. Tulaga lea ua i ai tatou, leaga e tatou e fai ma galo pe a na fai atu, e faapena tatou, e galo. Ia. E faatoa te i foi lava i le tau ane ai o le mafaufau, ia a ua fai sina tuai. Ae lelei lava le faamanatu pea o le tatou polokalame. O le sasa ia o le Koviti ma le tulaga i ai ua fai, lea ua savali le 3 tausaga o tatou savavali mai ai, o le talifofoga lava ia, ia fai le talifofoga. Fai lava le talifofoga. Tausi le va, tasi le mita i le 2 mita lou va ma le isi tagata, aemaise lava pe a e sau i nofoaga faitele, aemaise le tagata e te le iloa. Te le masani ai, tuuaia ia lou tagata o lou aiga aua o lea e te mafuta i ai e te iloa. Ia, a o le isi tagata e te le iloaina po o fea na sau ai. Ia. O le uiga lena o le fai atu e tausi lelei le va ma vaega uma faapena ina ia saogalemu pea si o tatou atunuu. Vailaau foi lea e tafi ai o aao. Taua le vaega lena. Taua tele le vaega lena. Po o fea te agai i ai, ia e te le o mautinoa po o fea lea na pai ai lou aao, ia faaaoga le tama lena e toe tape ai se siama na i ai e ono aafia ai oe pe aafia ai se isi. Nai vaega faapena. O le faatalofa mo le Matagaluega o Leoleo, faatalofa i Komesina, Sui Komesina, ia, o le aufaigaluega atoa, Faauluuluga o Vaega Eseese a le Matagaluega o Leoleo. Ia faatalofa e le mafai ona galo, ia aua o galuega o lo o faatino, ia, ona o le leoina o si o tatou atunuu. Ia, e le faigofie foi. Faatalofa atu ai, ia manatua outou i tatou polokalame. Faatalofa foi i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, tausiga o le tatou Koviti. Faatalofa i le aufaigaluega atoa o lo o galulue, ia, faiga o tui, o le tapenaga o le vaalele lea e taunuu mai, le auvaega ia e faia siaki, ia i latou uma frontliners a si o tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia faatalofa atu tatou Talofa Samoa mo outou, malo lava galulue, tautua si o tatou atunuu. Faafetai foi i le faatalofa foi i le Pulega ma le aufaigaluega atoa, o latou o lo o fuafuaina faaiuga, ia ma tulaga o lo o taoto ai le tausiga o le tatou faamai i lenei vaitau. Faatalofa foi i le Komiti o le Faalavelave Faafuasei po o le NEOC. Malo lava le galulue, ia, malo le faatoatoa i feau ma galuega. Faatalofa i le Matagaluega o le Fuimu, faatalofa i le Matagaluega o le Malosiaga Faaeletise, ia, faatalofa i le Matagaluega o le Vai. Nai vaega na, ia, mo i latou uma o lo o galulue vaavaalua i le vaaiga o le tatou Koviti. O a lau fesoasoani ai, ia o le faatalofa lenei mo outou. Manatua outou e le tatou Talofa Samoa ma le tatou EFKS TV, ia, i galuega o lo o faatinoina mo le silafia. Fata i le mea lea na ta tilotilo ai ua galo ai ia taua na faaleo. Le mea lea o le sau o le tagata o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, sau lava ma ana teuga foi ia le, sau alu i le faleoloa. Sau ma ona ofu, o le a tauga PPE, PPE e. PPE. O mea foi ia e fai le ofu o le, talifofoga, matuai, te lagona faapea le silafia e le uso lea na ou fai ai le sau a le uso lea i le aso lea, sau lava ma lona ofu lea mai le i o le falemai, sau lava alu i le faleoloa. Ia na o le tutū o tagata, ua le iloa po o le a le tala e fai ai. Ia ae la e na pau lava la tala na ou fai ai, ou fai atu, "Malo brother, sole manaia o lou ofu sole." Ia o le uiga lena o le manaia o le ofu, sole te ofu o le mafai ona sau ma la ofu e pepesi ai le Koviti. Ae leai na e puea se ata atu. Ia, e i ai le ata na ou puea i le i. Ia ae aua ia le tuua i luga. Aua le tuua i luga ne i te i foi ua tilotilo mai le Pulega tuli si tama lea. Se faamanatu foi. Taua. Tuli si tama la e totogi lana loan. A o nai vaega faapena, taua mo tatou lea e faigaluega i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A e iloa o lea o le a e alu ese mai mai o e te alu i le nofoaga faitele, manaia le tatala lelei o lou ofu, sole. Manaia le tatala lelei o lou laei lea e faaaoga i o pe afai lau galuega i totonu o le falemai. Tuu lelei i o, ia ae sau i fafo. Taua tele foi. Ia, aua o le sau a le uso lea na sau alu i le faleoloa, sole. Ua pei lava ua tusa ua pei e mamalu le tagata aua ua me'i uma tagata foi lele ae faaavanoa ifo lava ia e savalivali e fai ana mea la e fai. Ia ae tautuana mo tatou, atonu foi e faafofoga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Pulega, ia o le lipoti lea na tuuina atu, ia o au le tagata lea na tu ai ae savali ifo le uso lea. Lea na pau lava lena o lau tala na fai atu, uso, manaia o lou ofu uso. Ia ae ua lava a le manaia lena e tau atu ai, ia ae ou te vaai atu pei ua sii i luga tauau o le tagata ina ua fai atu e manaia lona ofu. Ae tautuana nai vaega ia faafofoga mai, a e faapea e te agai mai aua e sau i tua e i ai tagata lautele, ia manaia le teu lelei o lau PPE lea e faaaoga e fai ai galuega i o, tuu lelei i o ae a sau i fafo e i sau feau pe te sau i le faleoloa pe te sau i se masini talatupe ma nai vaega na, ia, sole, matua tusa a fika i ai faapepesi sao lava e oe le Koviti. Tusa lava pe le o i ai se faamai. A ua lava a lena e tau mai ai. Ia, nai vaega na mo le silafia ma le faamanatu. Faatana i alofaaga lea ua taunuu mai, mafuta mai taeao mulitalo, Faatalofa mai, faamanuia mai lenei aso i feau ma galuega. Saina Kovell, good afternoon from Fort Hood, Texas. Ua ta le itula e 3 i le aoauli. Texas. Texas. Glad to see that some restrictions are lifted for you guys, but don't forget, still stay safe, follow guidelines, stay healthy and stay home. Don't go out. Pe a se i vagana ua i ai se mafuaaga tatau e te alu ai i fafo. O le fautuaga o lo o tuuina mai, ia faamanuia mai lenei aso i feau ma galuega, ia faamanuia mai foi si o tatou atunuu atoa. O le silafia o Saina lea na fesootai mai le isi aso o ia o lo o faigaluega i le falemai. Se tasi o fomai ia o lo o faamanatu mai pea ia mo le silafia e le tatou atunuu. Ia faafetai Saina, mafuta le tatou polokalame, paaga totino o le tatou polokalame faamanatu mai foi i Saina, ia tautuana nai vaega ia mo le Koviti. Lea ua aumai le faatagaga mo tatou e i feoaiga, faatauga, ia tatau foi ona tatou o fuafua. Ia nai Siusa toe mafuta mai le tatou polokalame. Ia o lea foi ua toe faamanatu mai, ia e tatau ona sui lelei ou laei pe a faapea o le a e agai ese ma le falemai. O le mea taua lena, leaga lea ua faamanatu atu, ia leaga lea na mai ai ma le susuga ia Fata, ia ae savalivali mai le uso lea e fai lana faatau, sau lava ma ona laei e mea na. E mai matauina, ia manatu foi na pue e se isi se ata, ae foi na pue foi le maata. Ia o nai vaega na se i faamanatu ane e le tatou vaega. Faatalofa i le vaega lea e galulue faavaitaimi. Faatalofa atu, manatua foi outou i le tatou polokalame. Ia alofa atu, ia manuia tou feau i lenei aso, tama ma tina, se i tautuana le meaaoga a nai tamaiti. Ioe. O lo o i ai fale e mafai ai ona print le meaaoga a tamaiti. Ia, omai e avatu ia le ia foi e ta atu le meaaoga a nai tamaiti. Fai meaaoga a nai tamaiti. Aumai le faatuatuaga o faiaoga ma ulu aoga ia tatou. Ia tatou tinou foi e fai ona e faigata lenei vaitau ua le faatonuina aoga a le fanau. Ia, faatalofa atu i le Matagaluega o Aoga, ia, i le Afioga i le Minisita, ia, faapea foi i le Pulega ma le aufaigaluega atoa. Ia, malo foi le galulue, malo foi le onosai i outou faiva alofilima. Ia, e le faigofie foi la outou pitolaau o lo o faapea ona feagai ai, ia, aua le aotauina o alo ma fanau o le tatou atunuu. Faatalofa atu ma faafeiloai atu, ia, i lenei foi taeao. Aveeseu la e mafuta mai le tatou polokalame, mafuta mai Nuuuli, Amerika Samoa, ia, Aveeseu o le paaga totino o le tatou polokalame. Faatalofa atu, malo avei le alafai i lenei taeao, ia, viia le alofa o le Atua ai o maua le soifua maloloina laulelei. O tino lea Seumae, o lo o faatalofa mai Seattle i Washington, Amerika. Malo lava, malo mafuta ma mai tino. Alofa atu foi le tatou talofa Samoa i lenei taeao. Ia e pei ona faalauiloaina, ia o le aso foi lenei faatasi mai ai le tatou paaga, tatou malo faaaloalogia ma le tatou faleoloa, le SAP, ia mo le latou polokalame masani, faalauiloa nisi o latou auaunaga, ia o lo o i ai i lenei vaitau. Ia a o tatou i ai foi i sasa o le faamai, e le vaoia ai lava mea o lo o manaomia, ia ona o faamoemoega o lenei vaitau ma vaega uma faapena. Ia ae manuia lenei aso i feau ma galuega. O le a fai se tatou malologa, ia toe taliu mai, ia ona faatasi mai lea o le Ofisa o le SAP, ia mo le latou faatalanoaga e pei ona masani ai i aso Lulu taitasi. Música Maria, Música Maria, Música Maria. Ia, i le toe taliu mai o lau polokalame o le Talofa Samoa i lenei vaega o le taeao, ia pei ona silafia, ia o le taimi foi lenei o le faatalanoaga, ia ma sui foi o le kamupani a le SAB, pei ona masani ai i aso Lulu taitasi. Lea ua maseelua ia ma le susuga a Silimanai Viali Williams, ia o le vaega o education, ia po o aoaoga ia a le kamupani. Ia faalauiloa foi i nisi o tulaga e pei ona i ai ia le auaunaga ofoina atu ia mo le mamalu o le atunuu. Ia malo le soifua manuia. Avatu ia lenei avanoa e te faatalofa foi i le mamalu o le atunuu. Fai foi si leva oso. Tatou te le feiloai. Ia, faatalofa atu Fata i lenei taeao, ua avea lava oe e fai ma fofoga o le tatou polokalame ia i aso Lulu o vaiaso taitasi ae auala atu ia i le tatou alata le tatou TV2 po o le EFKS TV. Ia, faatalofa ma ofo alofa atu i le maimoa faafofoga mai o le tatou atunuu, tama ma tina matutua, e le gata i lea le aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga ma latou faletua, e le gata i lea o nofo a alo, ia faapea foi ia ma tupu ma ee o le tatou atunuu. Ia, malosi o le tatou atunuu i lenei taeao. Good morning, ma talitonu ia o lo o i ai ia le agalelei ma le alofa o le Atua i lo outou soifua ma si o matou ola faatauvaa. Ia, e ui lava ina tatou vaaia ia le tulaga o le numera fata o le alualu i luga o le o i latou ua pesia i le faamai, ia aua tatou te loto vaivai, tatou taumafai e tautau lava le lelei o le Alii i aso uma. E i ai foi lana faamalologa i le soifua ia ma si o matou ola faatauvaa aua le faatinoina o feau ma galuega o le tatou atunuu. Ia po o le taeao nei Fata o le taeao ese a. Ia, e sina umi tele le lockdown ia ma vaega sa i ai ia sa foi o vavao o le faamai. Ia peitai o lea ua toe tele ia vaega o le sa ua tatala. Ua tatala, sao, taua. But e tatau lava i le tatou atunuu Fata po o le a lava ia tatala ua tuuina mai. Ia. Ia e tatau foi ona tatou fai alofa i falefaigaluega, o kamupani, Matagaluega a le Malo. Ia aua o lau tala ma le sao, o le isi tagata e nofo i le fale, o ita ia, e umi la pe 3, 4 aso ua te le fia nofo i le fale. Fia sau faigaluega. Sau faigaluega. Fia alu ese mai ma le fale. Ma le fale. Ia aua o le o le tuuitiitia foi o le toatele o i latou i totonu o le fale, ia o le laitiiti foi lena o le avanoa e mafai ona pepesi le faamai i totonu o le aiga. Ia, o le fautuaga ma le tatou polokalame i lenei taeao, pe a faapea na ua i ai nisi o tatou aiga, aemaise lava pei ona ma talatalanoa foi faasamasamanoa ma faatali i le taeao le amatalia o le tatou polokalame, e lelei lava pe a faapea ua i ai ni auga ua e lagona, e tatau lava ona siaki le falemai, ia po o le a foi se mea e te iloa lava. Aua ua tele lava ina share e tagata i luga o le Facebook page, i luga o le tatou Facebook, ia le tulaga foi lele o auala po o metotia e mafai ona fesoasoani ai, pei o le vai tipolo, toaga e taumafa le supo ma vaega faapena, o le vai auli ma vai malulu ma vaega faapena. Ia ma toaga inu le Panadol, ia ma taumafai ai lava e tausisia le vaega foi o le faanofoesea mai o oe, faamama mea lea i le tagata lea e aafia i le mai se i tulou, ia ma vaega e faaaogaina ai e le laei, o taumafataga, o mea e tofa ai, e tatau lava ia ona tausisia poloaiga o tuuina mai e le tatou Malo, faapea foi ma le Ofisa o Soifua Maloloina, ia aemaise polokalame faataatia a le tatou alata i le TV EFKS e masani ona tuuina atu e faalauiloa foi ia awareness o lenei foi faamai, ia aua o lea lava ua i totonu o le tatou atunuu. Ia, o lea ua sau le faamai e le toe alu. Pau la le mea a tatou e fai, ia o le taumafai e fai puipuiga ma usitai i lapataiga o tuuina mai, ia aua foi le saogalemu o tatou uma. Ia, e pei ona saunoa Fata i lenei taeao, malie lava, e tatau lava ona tatou galulue faatasi. Galulue faatasi. Aua i lau au lava ia matau, a tuu ia lava, ia o totonu lava foi o si o matou afioaga, e i ai lava tagata ta te vaai e le faia ni mask. Pe faatalaula foi lele ma faa foi lele faaleago i ai, but o le isi lea vaega e mafai ona sosolo atu ai le faamai. Aua a aafia le toatasi, e aafia le atunuu lautele. A o le taumafaiga lava a le tatou alaata e le gata i lea, ia o le vaega foi o le soifua maloloina ma le tatou Malo ina ia tuuitiitia le pepesi o le faamai. Aua e fai sina tele tele o aafiaga ma vaega faapena, ia ne i maumau ai se soifua, aua e lagona i le taimi ua e oo i ai. But o le matou faamatalaga ia i lenei taeao e le o aia i le polokalame, ia le lava loa o le tatou atunuu aemaise le maimoa faafofoga mai foi i lenei taeao. Ia, tatou tausisia ia Tulafono tuuina mai e le Ofisa o Soifua Maloloina, tatou tauamo faatasi le tatou avega, ia e mama ai. E le gata foi i lea, o taiala uma na faataatia mai e le tatou Malo ina ia mulimulitaia, ia faapena ona tatou maua se Samoa saogalemu ma le soifua maloloina. Malo faafetai. Ia, manatu ua manino ma malamalama i le faafofogaaga a le atunuu. Ia, e le gata o le faatalofa, ia, a o se tuualalo foi mo le mamalu o le tatou atunuu i le tulaga e pei ona i ai le faamai i lenei vaitau. Ae manatu o le a ta agai loa i le ta polokalame e pei ona masani ai. O lenei foi vaiaso aua o lea ua maea la le aso maliu. Lea ua la tatou agai atu, o le mea lea e lata mai o le aso sa o tina. O le a se tapenaga a le kamupani? Ia, faafetai Fata mo le avanoa faaauau foi pei ona e saunoa i lenei taeao. Sao lelei oe. E uma loa le aso maliu tatou tilotilo loa i le aso sa faapitoa nai tina. Ia, e pei lava o le matou talatalanoaga foi ma le afioga a Fata ma le tuafafine ia Rona i le vaiaso na se i mavae atu nei, na taumafai lava e faamatali atu ai le tele o tatou faalauiloa. E fai sina tele tele tatou oloa Fata. A o nai vaega lava ma te talanoa ai foi ma le afioga a Fata i lenei taeao. Ae aua ne i galo asiasi i luga o le tatou upega tafailagi le tatou SAB page e te maua mai ia oloa o lo o faapena ia ona taulai ai le tatou faalauiloa mai le vaega o tatou home appliances, vaega o tatou furniture, o le vaega o tatou whiteware, ia o le vaega o tatou furniture foi ia e pei o moega ma ua i ai tatou packages eseese ae o lo o maua uma i luga o le tatou upega tafailagi. Ae le i tuuina atu le tulaga o le tatou faalauiloa, ia e fai foi au ma sui o le Afioga i le Tootooalii e toe momoli atu ai le faafetai tele lava i le tatou atunuu, ia e pei ona i ai le tulaga o le tatou faalauiloa ia o le Easter faapea foi ma le tulaga pei sa i ai ia le tatou 30th faapea foi ma le tatou faamati specials. Ia ua maualuga ma taunuu le taunuuga lelei ia le faamoemoe o le tatou kamupani po o le tatou faalauiloa lea, ia ona ua le gata o le tatou ala ata o lo o tuuina atu ai tatou faalauiloa, ia a o le mafai foi ona autovaa atu le tatou atunuu ia e maimoaina ma faapena ona faatauina le tele o oloa i ni pau tau maualalo. Peitai o le tatou faalauiloa o le tatou Mother's Day pei ona saunoa foi Fata i lenei taeao, ia ua taua lona theme po o lona autu o le tausaga lenei, o le faamanatuina o tina, po o le celebrating moms. Ua mafai ona maua ai tulaga o tatou auli, o toaster, tipoti uila, o le deep fryer, o le hand mixer. Hand mixer le vaega foi lea e mafai ona mix ai le falaoa mata ma le fefete po o le yeast e fai ai le pani po o le falaoa. Po o le a lava le mea e mafai ona fai e mom, po o le keke po o le pai. O lo o maua le tatou 4 slice toaster ma le tatou 2 slice toaster. E eseese la brands aua e i ai le vaega e tau o le Jevi, e i ai le vaega e tau o le Anchor, e i ai le Sheffield, ia o le foi le vaega o le Living and Go. O suppliers uma ia, o latou ia e aumaia ia le tulaga pei o auli, o toaster, o tipoti uila, e eseese uma la. Ia o brands nei, ia e eseese foi, e eseese foi mo latou tau e fai sina pau tau maualalo. O le naunautaiga lava o le Afioga i le Tamaitai Pule, ina ia tuuina mai ni oloa fata foi lele e talafeuga lo latou tau, e anagata atu ai lelei ma umi lona faaaogaina, a ia maua se tau taugofie mo le mamalu o le tatou atunuu. A tatou talanoa loa i tapenaga tina, ia, a faapea o meaalofa uma lava o le auli, o le tipoti, o le a le mea e ave ia tina, o meaalofa lava lena mo le aiga atoa. Ia, faaaoga e le aiga atoa. Faaaoga e le aiga. Aua e le faapea e ave le auli na o le loomatua lava e auli ai lona laei. E aku le auli e auli ai ia lavalava o le toeaina se i tulou, o lavalava o le fanau ma vaega faapena. E faapena foi le tipoti uila, e le faapea e tunuina ai na o le ti se i tulou, ia a o le loomatua ma le toeaina, e alu faasoloatoa ia ma tatou. Aua e le isi tagata e tuai ona manava faapea, se i aumai lava le tipoti uila a si toeaina se i faapuga le vai vela se i laka saimigi. Ia vaega faapena. O lo o i ai le tatou electric frying pan e pei ona sailia e le tatou atunuu, o lea ua maua le tatou electric frying pan po o le tatou falai uila sa faatauina i le 175, special price na o le $145. O lea ua toe maua ia le tatou microwave mai le vaega le Coolix, 20 lita special price i le na o le 199 mai lona tau masani $320. O lo o maua foi ia le tatou 30 lita microwave mai le vaega le JV faatauina i le $350, special price na o le $330. Na ona toe faamanatu foi le tatou atunuu Fata, o lea ua toe maua le tatou laulau foi lea le folding table. Plastic foi lele e tele ina sailia atu. Ia aua e pei o le tele lava o aiga tatou ekalesia o mafutaga tina, ia o le taumafai lava e sailia mai ia nofoa ma laulau ia, e le gata e faaaogaina i mafutaga, ia faapea foi taaloga bingo, ia ma nisi o potopotoga a le tatou ekalesia e masani ona faatinoina, o lea ua toe maua mai e na o le $125 o lo o faagasolo ai, ia mai lona tau masani e $180. Lea ua toe maua le kapeta e talafeuga lelei ma le lanu o lou maota po o lou laoa foi, o lena ua uma ona tapena, ia pe ua toe mananao foi tamaiti e toe renovate ae toe vali, ia mo le Aso Sa Faapitoa Tina, ia manaia sina aikia. E 25 i ata, $185 special price i le na o le $138. Faapea foi le tulaga o le tatou paipi chair, faaaluina i le $75 special price mo le tatou Celebrating Moms for this year 2022 for only $48.50. $48 50 sene, ia le tulaga pei ona i ai tatou nofoa plastic na, ia mo le silafia e le tatou atunuu. Pei ona ou taua i le amataga o le tatou polokalame Fata, a i ai lava nisi faafesili, ia e te asiasi lava i le upega tafailagi, ia pe te oo atu foi i le tatou ofisa autu Sat Maker Store i Togafuafua, ia e tagatagai foi ma e tilotilo i oloa e pei ona ma talanoa ai ma Fata i lenei taeao se i tulou, ia aua lava le maimoa faafofoga mai a le tatou atunuu, ina ia nofo silafia ia i le tulaga pei ona i ai tatou faalauiloa ia i lenei foi masina ma lenei vaiaso. Taua tele le tulaga e pei ona e folasia ma ou te iloa foi ua malamalama le atunuu. A o lenei foi vaitau ma le tulai mai o le Koviti, ia ou te manatu lava e mo le faatuputupulaia pea o le tulaga foi lele o le aua ne i o tasi na o Apia. Aua o la e i ai le isi lala i Vaitele. O le tapenaga foi la a le faleoloa, e le gata mo i inei i le taulaga, o Vaitele, ia faapena foi mo le tele i Salafai. Mo le silafia e le atunuu, aua ne i tuli tasi mai na o Apia, ia a o la foi e Vaitele le auaunaga lava lea e tasi. Ia, e pei ona outou faafofoga foi i le saunoaga a Fata, e sao lelei, o le taumafai lava ia tuuitiitia le tulaga o le pipisi o le faamai. A Fata, sao lelei, e mafai ona o oloa lava lea e ma talanoa ai ma Fata i inei, o le tau foi lenei, ia e te maua i Vaitele, e te maua foi i le motu tele i Salafai se i tulou Fata i lenei taeao. Ia, taua, taua tele mo i tatou uma lava aua e i ai isi e manao lava ia oo mai i Apia. A o le tulaga foi lele ina ia tuuitiitia le agai mai nei i Apia, ae sili le agai atu agai i Vaitele, ia mo i latou foi i le motu tele i Salafai, ia o le tulaga lena e pei ona faapupula atu, o le mea e lelei i Apia, o la foi e lelei i le motu tele i Salafai. Ia o le a fai sina tatou malologa, a toe taliu mai, ia ona faamaea atu lea o le tatou polokalame i lenei taeao. Mai la. toe taliu mai o lau Talofa Samoa i lenei foi vaega o le taeao, pei foi ona silafia, ia, o le afa itula lenei, ia, o le faatalatalanoaga, ia, ma le faleoloa o le SAB, faalauiloa ai foi nisi o tulaga e pei ona silafia, ia, aemaise foi o nisi o faalauiloa a o tatou agai atu, ia, mo le Aso Sa o Tina, ia, pei ona folasia atu, ia, e Sinamanai, ia, mo le silafia e tama, ia, ma le fanau, aua o latou ia e fai le tapenaga. A faapea la o lea ua e faafofoga i le manino i le folasaga ua tuuina atu, ia, taimi nei ua tatau ona tapena. Aua ou te iloa, e pei ona e saunoa, o nei lava oloa o lo o faapea ona faalauiloa, ia, e le se oloa e ave na o tina. O le oloa e faaaoga mo le aiga atoa, e le gata o totonu o le umukuka, ia, aemaise foi o taimi uma e fia manaomia ai. Ia, ae lelei pea ona toe lafo atu e te faamanino, ia, i le faafofogaaga foi a tama, aua ou te iloa tama la e e le o mautu lelei lona mafaufau pe faatau pe leai. Ia, faafetai Fata, e pei ona malie foi i lau saunoaga i le taeao lenei, pe a faapea na e tau sailia e te le o mautonu foi se laei o ma ma Fata. O lea ua saunia e le tatou kamupani 20% ua faapauina ai le tulaga o fabrics ia e sui ai le laei loto tina, ia ma lona ofi tuanai. Lea la ua faapauina e le tatou kamupani. Ua i ai le tulaga o le seevae, sauni mai le tatou kamupani. Ua i ai le tulaga o le pulou felanulanuai ai ma le pulou paepae. Ia, pulou lotu foi ia mo tina. Ia, ou te iloa po o se taimi o le vaiaso fou, ia po o se aso foi o le vaiaso lenei, ia ua amata ona sau ai le tatou hamper, aua e tele lava ina saunia e le tatou kamupani hampers e faatauina pe a faapea e sui gata se meaalofa. Tele lava o hampers e masani ona tuufaatasi e le tatou kamupani, o se laei, ia, o se uati, ia, ma se pulou po o se seevae foi. A ia mautinoa e affordable, e mafai ona maua, e mafai ona ausia pe gafatia foi e le tatou atunuu le tau faamama avega. Ia, pei lava ona mataua foi ma Fatu, e le o toe po mai le tatou atunuu, ua le toe taugofie ni mea i lenei vaitaimi. E le o toe taugofie. A faapea, e pei o le oloa lava lea ma tilotilo e pei o tilotilo i fata e vaeane le faafofoga a le tatou atunuu. Sau le vaiaso lenei, ia ua sii le $2, sau le vaiaso lea, ua sii le $2. Ua talu lava ona amata mai le Koviti, mo mea o inks ma toners. E le o suia lava, pei e alualu agai i luga. O i ina tatou te tilotilo i ai. O ananafi foi na ou tilotilo i le tulaga o le tau o le penisini, masani lava ona i lalo mai le o le pa muamua i le pa lona tolu lau taavale, masani na utu se mea o le 40. Ae ananafi e utu atu e 3 pa ae kumu le 65. Toeitiiti lava. Le uiga o le faamatalaga, o le taugata o le soifuaga. Ma o lea ua ma talanoa ma Fata i se vaega e te maua ai tala faataitai, te maua ai ni oloa taugofie, ia mo le Aso Sa faapitoa tina. O lea ua tele le tulaga o le tatou TV, o lea ua toe maua ia le tulaga o le tatou 43, 32 faapea foi ia ma le Smart TV a le Samsung 32. Pau ia o TV o lo o alu ai le tatou specials. For our Coolix 32 inch flat screen TV from its normal price of $750, o lea ua special price na o le $680. Faapea foi la le tatou 43, 1300 special price na o le $950. Faapea foi la ma le tatou 32 flat screen TV a le vaega le Samsung. O TV a le Samsung a Fata mo le silafia, ua smart TV uma. From 32 to 65. Lona uiga, a talanoa loa i mea smart TV, e mafai ona mirror ai lau telefoni Samsung, e mafai ona fai ai le Facebook, mafai ona e Google ai, ia pe a faapea foi e fai se VC foi lele ma tamaiti i fafo, aua o le tele o taimi e talanoa mai le toeaina, ia tamaiti e talanoa mai na o le tagata e toatasi, a o la e manao tamaiti e tilotilo mai i le toeaina po o le loomatua lea e faaagaaga i ai le tupe o le Aso Sa o Tina, ia e mafai ona talanoa atu ai. Lona uiga o lea ua maua le tatou smart TV. Tele le tulaga o le tatou telefoni Samsung A02 phone, special price na o le $400 ma le $80, ia pe a faapea e te fia manao e fai sau meaalofa mo le Aso Sa faapitoa ia o tina. Maua foi le tatou telefoni foi lele masani na faaaogaina e tama ma tina matutua Fata, tatou keypads phone foi po o telefoni ki patupatu se i tulou. Ia aua o le tele lava o le vaitaimi lenei, ia na o telefoni high ends foi ia po o touch screen phones foi ia lea ua tele ina faaaoga e tatou. Ia a o le loomatua ma le toeaina e fiafia lava i le telefoni lea, na o le oomi lava o le kia tali pe fia le numera o le tupe la e aumai pau lena. O le isi vaega lena. Ia, e mafai ona faatau ai le la telefoni lea na o le $119, ma lona tau masani e $149. Faatau ai foi tatou packages ua saunia e le tatou company ia mo le Aso Sa Faapitoa o Tina. E mafai ona e maua le microwave, o le toaster ma le falaiuila na o le $320 mai lona tau masani e $535, faasaoina le $215 e faalava ai tapenaga o le laei, ia po o le toonai foi o le Aso Sa Faapitoa o Tina. Maua le isi tatou microwave 30 lita ma le tatou 4 slice toaster faapea ma le tatou falai uila $450 ma lona tau masani e 565, faasaoina le $115 e faalava ai le size 2 o le Aso Sa Faapitoa Tina. Mafai ona e maua le tatou seti nofoa ma le tatou TV, ia, i ni tau faamama avega asiasi i luga o le tatou upega tafailagi, maua le pusa aisa ma le oveni, maua ia le pusa aisa ma le aoga matalua i ni tau faamama avega, ia aua lava le tapenaga mo le Aso Sa Faapitoa Tina. O lo o pau maualalo le tulaga o tatou ea malulu, ia e le gata foi lea, ia o tatou masini talavalava, o oveni, o pusa aisa, o saunia faapitoa le tatou kamupani, ia mo le Aso Sa Faapitoa o nai tina. O lo o mafai ona e maua le ili e tasi mai le vaega a le Coolix i le na o le $49 i le ili e tasi, $85 ia i sorry, $49 i le ili e tasi ma lona tau masani e 85, pe faatauina ia ili e lua i le na o le $90. Ia mo le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia i lenei foi taeao, ia e pei ona i ai le tulaga o le tatou polokalame e tauala atu i luga o le tatou alata i le EFKS TV i lenei taeao. So se mea ai e le faafitauli. Ae lelei lava ona fola manino pea, fola manino pea i le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia ni faafitauli foi o lo o faapea ona feagai ma le kamupani, ia aemaise foi le tapenaga lea e tapena atu ai mo lea foi faamoemoe taua. Faafetai, ia pei lava ona saunoa foi Fata, ia e sao lelei e i ai lava, ia so o se mea lava e i ai le lelei, ia e i ai foi ma sei. Ia, pei la o oloa ia Fata se i ou taua le mo home appliances, pei o le auli, ia o le toaster, o le microwave, o le falai uila. E maua le ituaiga vaega foi lele e agai atu mai se e avatu ai i o le fale, e tatau lava ona siakiina mo le faafofogaaga a le tatou atunuu ina ia mautinoa e te le i tuua le tatou faleoloa ona e tofu lava ia le oloa ma vaega faapena ma lona warranty form po o le umi foi o lona faaaogaina. Pei ona saunoa ia Fata, e i ai ia tatou oloa e taitasi, tailua, taitolu masina. O le aoga o nei vaega, a siaki, saini lau pepa, e te mautinoa e siaki ai i luma la e tae le falai uila. Aua e i ai foi le mea na tupu Fata i le Aso Toonai na se i mavae atu nei, ta talanoa o lea ua e toe aumai le vaega lea. E ave ia le falai uila e leai se, lea lava e fai atu e si tina, e fai mai o ia le tulituli ia le alu i tua i le pasi. Ia lea na toe alu atu lava ananafi. Ia na fai loa le tala i ai. Aua o lea la leaga e alu ua 3 aso e alu. Ia but e i ai lava le agaga lelei foi lele o le Afioga i le Tamaitai Pule ma le tatou kamupani ina ia tuuina atu le auaunaga 100% ma le atoatoa ina ia mautinoa ia faamalieina le tagata faatau po o le paaga a le tatou kamupani. But manaia ia le faafesili Fata, e faatupu lagona foi, ia e fai foi ma faamanatu ma aoaoga a le tatou kamupani. O le taua lena. O le taua lena leaga e tatau ona silafia e le atunuu. E le faigofie la outou pitolaau lea e tou te augani atu foi i ai ina ia siaki muamua le oloa ae le i aveina. Aua o mea lava na e tatau ona fai. Aua a oo la ina tupu mai ni pefea mulimuli ane, ia ona lafo mai laia lea faapea o ai e faaletonu, a o lea lava na faataatia lelei e le kamupani ia le tulaga e tatau ona uia. Fata e oo foi i le telefoni. Ioe. E i ai lava tatou ia tatou technicians po o tatou IT i le taimi lea e avatu ai lau telefoni, e tatau lava ona configure. Ia fai mai, leai ou te alu i tai e fai e te iloa la le mea e tumu Fata, e sau ma matua sese lava le polokalame la e i ai. E sao pa o le uiga o le faamatalaga a Fata. Ia o le faamatalaga a Fata ua toe fesili mai le e fai ma faamanatu ia ma aoga o le tatou atunuu. Aua te rush, manatua foi le tala foi lele o le o le o le televave e tupu ai le maasiasi, ae lelei le siaki ma mautinoa o lo o lelei ma atoatoa lau oloa. E le faapea la ua ma talanoa ma Fata na o home appliances ma talanoa ma le telefoni, e apalai uma lava i aseta tetele ma oloa laiti mo le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei taeao. Aua ne i faapea o le SAP, ia fai mai, o se mea e aumai le SAP e mea lelei atoa. E i ai lava le taimi e tupu ai se faaletonu, ia ona faapea loa ona lafo mai le tulaga e pei ona i ai. Ae lelei pea, ia ona uia ala e tatau ona uia e le mamalu o le tatou atunuu ina ia sologa manuia ia tulaga e pei ona i ai. Ia, ona o le ta taimi, ia, e lafo atu ia lenei avanoa, ia, pe i ai se isi mea o e toe fia na faapupula i le tatou atunuu, ia, ae le i faamaeaina le ta polokalame. Faafetai Fata, ia na ona toe faamanatu lava i le tatou atunuu, manatua o lo o i ai lava le tatou faiga paaga ma le tatou vaega o le online sale, o lo o mafai foi ia ona e shop online i inei i Samoa, faaaogaina ai le Maua app, ia po o le Samoa Market. Aua ne i galo o oloa lava ma tau o lo o tuuina atu i le tatou faamanatu lenei po o le tatou faalauiloa o le Celebrating Moms po o le tatou faalauiloa o le Aso Sa Tina, e mafai foi ona agavaa pe entitle ai lou aiga o lo o alaala ma papaaao i Amerika, Ausetalia, Niu Sila, po o fea lava le kelope, na o le asiasi lava i luga o le tatou SAP page, ia ona mafai lea ona i ai le tatou link e kiliki ai pe log in ai. ona mafai lea ona e agavaa i le tau o tatou oloa o i ai. Ia, ae fai au sui o le Afioga i le Tootooalii, Tofi Laufiti Legoai le Pulega ma le aufaigaluega e lala uma le tatou kamupani le SAB, toe momoli atu ai le faafetai tele ia le fofoga o le tatou polokalame i lenei taeao le Afioga Fata. E le gata foi lea o le Pulega ma le aufaigaluega a le tatou Alaata EFKS TV po o le tatou TV 2, ia ua mafai ona oo atu ai nei faalauiloa i lou maota ma lou laoa i lenei taeao. Ia, matou te talitonu o le a se matou faamatalaga ua le tautamalii i le faafofogaaga a le tatou atunuu, ia matou te matua atu i ina magalo i matou i le toto o Keriso, ae manuteleina fuafuaga ma lavasiga o lenei foi aso, tatou toe feiloai foi i le vaiaso fou. Talitonu o lo o i ai aao faamalolo ma aao agalelei o le tatou Tapaau Sili i le Lagi, taitaiina atu lo outou soifua ma si o matou ola, ia pe a tatou toe feiloai foi i luga o peau galugalu o le ea, ia pe a faapea tatou te faasopolia atu ai lo outou soifua ma si o matou ola faatauvaa. Manuia lenei taeao, God bless, faasoifua ia. Malo faafetai. Ia, manatu o le a avea foi lou faatauvaa e fai ma leo ma fofoga o le Susuga i le Alii Pule, ia aemaise foi o le aufaigaluega ma le Pulega o le EFKS TV, faaleo ai le agaga faafetai tele ona o lenei avanoa taua. Momoli atu ai foi alofaaga ia mo le Susuga i le Tamaitai Pule aemaise o le Pulega ma le aufaigaluega atoa, ia manuia outou faiva ia ma tiute o lo o faapea ona feagai ai. Ia, ae manatu o le taualuga lea o le tatou polokalame ia i lenei foi taeao fou. E momoli lava le agaga faafetai i lo outou taliaina o ma tagata i maota ma laoa, sa matou aga ua le tautamalii, ia malu ave i fale i lou finagalo e matua i ina, ia e magalo ai foi so matou faaletonu. Manuia tele lenei aso, stay safe Samoa, tofa soifua.